Урамра лапка-лапка юр ҫӑвать пулин те ҫӗр ҫыннин канма вӑхӑт ҫук. Ҫуракие пӗр кӑлтӑксӑр вӑхӑтра ирттерес тесен хурҫӑ утсене паянах юсамалла. Ҫав вӑхӑтрах мӗнле вӑрлӑх акасси пирки те шухӑшламалла. Ҫулла ҫуна, хӗлле урапа хатӗрлемеллине тӗпе хурса паян республикӑри пур хуҫалӑхра та ҫураки ыйтӑвне мала кӑлараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре им-ҫам хатӗрлеме пуҫланӑ. Ҫӗрпе ӗҫлекен хуҫалӑхсем ыйтнипе Чӑваш Республикин апат-ҫимӗҫ фончӗ пӗрлешӳ хальлӗхе ҫӗре пулӑхлатма 500 тонна тӗрлӗ хутӑш кӳрсе килнӗ. Ака ирттерме кирлӗ чухлӗ вӑрлӑх хатӗрленӗ. Вӑл 50 пине яхӑн тоннӑпа танлашать. Халӗ мӗнле вӑрлӑх хывса хӑварнине тишкереҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 40 пин тонна ытларах тӗрӗсленӗ ӗнтӗ. Вӗсен 57 проценчӗ кондициллӗ шутланать. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра кӑтарту 31% ҫеҫ пулнӑ. Тӑвай, Ҫӗмӗрле районӗсенче лайӑх вӑрлӑх 90 процентран та иртет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.